Felis mainta, televidente, bon bini na Nos Mainta. Awe ta djabièrna 16 di febrüari. Sigur e dia mas felis di e siman esta djabièrna. I pabien ta bai na tur esnan kumpliendo aña awe riba e dia aki, pasobra ta fin di siman. Felis mainta, koleganan, felis mainta, Ivan. Felis mainta, André, felis mainta, Ivan, felis mainta na kada un di bosonan. Hopi bendishon ku awe manera semper Papa Dios drama su bendishon riba bosonan. Otro dia ku nos ta lanta, nos ta danki pa un otro dia speshal awe tambe, pasobra aki rato tambe nos ta bai tini un programa speshal dediká awe na rekordá Segunda Guera Mundial, kon esaki a kuminsá, kon esaki a kaba i kon Aruba tambe Tabata parti di e momentonan, mi ta bisa, atrocidad cu a worde cometi contra humanidad durante di Segunda Guera Mundial. Sigur sigur den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a brinda pa asina ki nos a desea bo e felis mainta aki y manera cu Xiomara a adelanta caba awe ta e dia ta cumpli 82 aña pasa Ku Lago a haña bombardeo di un submarino ku a lanta na kosta. Nos tin invitadonan spesial ku nos ta bai kombersá riba e storia aki ku ta keda un historia pa nos aki na Aruba. I sigur sigur den nòmber di nos tur nos kier a desea bo un dushi fin di siman. Sí, klaro ku sí. Fin di siman ta kuminsá di biaha. Nan mi menshoná ku awe nochi riba Kanal 23 Nos ta tin futbol, futbol ta cuminsa bek. Ah, hopi bon, esei ta mi parti favorito. Awel, ya bo sa. Mi no ta perde. Awe nochi ta RCA contra Deportivo Nacional. E ultimo wega di Copa Betica final, Nacional a sali sali campeon. Nice. Awe e wega ta wou ripiti pero den division normal. Bueno, awe tin revancha. Awe tin, e di biaha revancha bini, si, awe ta e prome partido, desde esaki ta riba Canal 23 pa ocho or y mañan tambe nos tin dos partido. Estrella kontra di Dakota i despues River Plate kontra di Britania. Esakinan tambe ta riba Canal 23, seis ora i mei i despues ocho ora i mei. Dus den e weekend aki tin tres partido pa mira riba Canal 23 i ya di biaha tambe nos ta kontinuá esaki. Temporada ta bai te ocho di yüni. Dus ta basta futbòl tur weekend. Sí, wèl, nèt su kos. Nèt bo kos. Esnan ku ta amante di futbòl manera ami, nos ta kla pegá na e televishon. Sigur ku sí. Sintonis'é i laga nos sa kon a bai. Sigur. Nos tin un team kampeon. Nos tin un team kampeon ku mi ta konvensí. Ah, bo ke team di Telaruba. No, no, team di Telaruba tambe ta ta hendenan deportivo. Manera Andrew, Andrew ta gusta deporte. Antes ta tin hopi den e medianan nos tabata hasi hopi weganan di futbòl. Beisbòl, sòftbòl. Tempunan así, medianan ta hunga kontra otro, tabata hopi leuk den temporada. Ya, klaro, reforsá si paso. Algun tempu atras nan a organisá un zalfutbòl. Anto team Telaruba tambe a participa, ta tin algun colega di Telaruba tambe a participa na esaki. Nan a pasa un bol, manera nan ta bisa. Si, si, con asina ke ta hopi great pa hasi. Torneo comercial, no? Ta mas bien have fun. No bai ke seriedad di gana, manera ta un placa grandi bo ta bai gana, un plakat grandi, pero have fun ta e parti ei. Have fun, e parti di colegialidad hunto. Asina mes. Loke ta afó, nos tin awe notisia di Shakira. Por sierto, despues di shete aña ku Shakira no a produsí ningun produkshon, despues di tur e bombardeo, manera ku el a yama nan, e lobonan ku tabata su tras, su su lágrimanan a kombertí òf lo bai kombertí den diamante. Esaki ta premirá su produkshon ku e ta lansa dia 22 di mart, e ta saka un produkshon kompletamente nobo i e ta bin manera un bòm pasobra Tur su cancionnan el a dedica tur su cosnan cu el a pasa den. Eh eh. Ke men ta algo di spera. Sigur Ya cu no si. sa ongeveer con e lo ta awor. Exactamente. Anto esey so e ta un bon trademark, un bon forma pa mercadea su producto pasobra tur hende ke sa y mi ta imagina cu ya caba e ta na benta no. Ya hendenan a cuminsa pidi of reserva ora cu e sali nan tine. Claro cu si. Claro. E weekend ki druk, Xiomara, rustig. Carnaval a pasa, dus por fin nos por tin un trankilidad inmenso. Mi gusta fiesta, pero mi mester descansa tambe. Dus Claro cu si. e weekend ki ta traha y descansa. Aunke muchanan ta competi si, no? Tin cuatro dia di competencia la inicia ayera. Natacion ta full full on te djadomingo. Mester tambe mester menciona, manera boso sa, e atleta Mikel Schreuders tambe a participa aya na Doha, Qatar. Logra tremendo resultado. Awe el a termina su participacion. Ayer e atleta Patrick Groters a termina su presentacion aya tambe na Doha, Qatar. Dus Aruba a wordo bon representa aya durante e World Aquatics Championship cu ta tuma lugar na Qatar. Fantastico. Nos ta cla pa cuminsa? Ban cuminsa di biaha. Nos bai cuminsa di biaha. Nos ta bai riba un dia manera awe den historia. Manera cu nos a habri e programa aki nos a bisa cu awe ta un dia di historia pa Aruba. Awe 82 aña pasa Lago a haña e bombardeo di un submarino aleman. ku a sali U un sinku seis i a tira ku su torpedo i e ta sink dos òf e ta sink un di e barkunan. Pero nos a kompilá esaki i nos a hasi un segmento spesial di riba un dia manera awe den historia. Ban wak e segmento aki. Awe nos ta dia dieseis di febrüari, riba un dia manera awe. E atake riba Aruba durante e di dos Guera Mundial na diesnuebe kuarenta i dos tabatin un meta stratégiko pa su instalashonnan petrolero importante. Aruba tabatin n'e momento ei dos refineria di petroleo, entre otro esun mas grandi na mundu. Arend Petroleum Company, serka di e haf di Oranjestad i Lago Oil and Transport Company na e haf di San Nicolas. E historia aki nos ta konta bo awor. Alemania ta manda cinco submarino pa Caribe, U 67, U 129, U un seis uno, U un cinco seis y un cinco cero dos. E obhetivo ta pa hasi un atake koordiná pa interumpí e transporte di azeta krudo i destruí refinerianan den área di Antias, esta Aruba i Kòrsou, i den Lago di Maracaibo i Trinidad. E refineria na Aruba, esun di mas grandi na mundo, tabata e meta prinsipal. Paso Lago tabata traha fuel p'e avionnan di e aliadonan i e nazinan tabata konsiderá esaki esun di mas importante i nan ta usa e kódigo Bregenz. Despues ku nan tabatin dos dia sirkulando rònt, segun e logboek di e alemannan, e submarino aleman U un sinku seis, komandá pa Werner Hartenstein, a yega kosta di Aruba i nan ta rekonosé nan meta prinsipal i tabata kla pa ataká e refineria Lago i algun tankero. SS Pedernales i SS Oranjestad, inkluso nan ta identifiká e tankero SS Arkansas ku tabata mará n'e pir na Druif Beach kaminda awendia tin entre otro Divi Divi i Tamarijn Hotel. Riba un dia manera awe na diesnuebe kuarenta i dos, ora lokal, un or i trinta i un di mardugá, Tabata e dia cu e di dos Guera Mundial a yega costa di Aruba, na momento cu e submarino Aleman un sinku seis ta tira e prome torpedo y ta dal e tankero Pedernales, yena cu azeta pa lago y ta explota y ta pega na candela haciendo hopi daño pero no a sink, pero ta mata ocho di e tripulacion di 26 y e capitan ta keda herida. Dos minuut despues pa un ora y 33 e di dos torpedo ta dal otro tankero, SS Oranjestad, cu tambe ta explota pega na candela y ta sink despues. Aki 15 di e 25 tripulantenan ta fayece. Despues cu U un sinku seis a dal SS Oranjestad, e ta sali for di boi awa y ta cuminsa tira cu cayon riba e refineria. Varios tiro, pero no ta logra nan meta. Un de balanan di cayon ta dal un de tankinan, pero no a haci mucho daño. E otro submarino U sinku sero dos, dunando su colega un sinku seis apoyo, tambe a sali pa tira cu cayon, pero nan ta lubida di kita e tapa di e cayon y ta explota. Despues di e atake riba Lago, e mesun submarino un sinku seis a bai tira riba SS Arkansas cu ta mara na e pier di Eagle. Pa dos or 46 y tres or di mardoga, nan ta lansa dos torpedo. Tur dos ta hera e meta pa motibo di mal calculacion. E prome torpedo ta subi e beach di Eagle y e di dos ta keda perdi den lama. Y nan ta tira e di tres torpedo cu ta alcansa e barco trahando un buraco na su banda. Y dor cu SS Arkansas no tabatin azeta na e momento ey e tabata djis un explosion di cual e candela nan por a domina hopi lihe. SS Arkansas tampoco ta sink. Mientras e submarino ta hui move den direccion nort di Aruba den direccion pa Martinique. E siguiente dia, ora solo a sali, e soldatnan ta haña riba e beach e prome torpedo cu a faya SS Arkansas riba Druif Beach. Nan ta manda busca cuater specialista marinier pa desmantela e torpedo, pero cos no a bay mucho bon. Prome, nan a purba di explota e cabes explosivo di e torpedo cu dinamit, pero no ta logra. Despues e intencion tabata pa purba los e cabes di e torpedo door di ranca esaki cu un truck. Dus na momento nan tabata marando e torpedo cu waya y prome cu nan por a bay para mas leu, rond di dies ora y 45 di mainta, e ta explota matando tres marinier cu tabata trahando riba dje di biaha. E di cuater a keda transporta pa San Pedro Hospital di cual ta muri algun ora despues. Y tabatin tres hende mas cu tabata para den cercania cu tambe a keda herida. Den un entrevista cu CEO di Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz, ta splica e rol cu diferente organisacionnan involucra cu desaroyonan pa loke ta tarea di turismo di Aruba. Den e caso di ata, un di e puntonan di enfoke ta e aspecto di educacion. Ronella Cruz di ata ta amplia ariba e topico aki. Ata, komo un di e partidonan klave, a sinta den diferente komishonnan ku ta trata e aspekto laboral. Di komishonnan aki a sali diferente rekomendashon. Un kos si mi ta kere ta hopi importante ta komo pais Aruba nos mester ta efektivo i einan mester rekonosé e papel di diferente organisashon. Por ehèmpel un AHATA, por ehèmpel un Aruba Food and Beverage Association ta hopi serka di e dunadó di trabou. Pues ta organisashonnan ku ta representá e dunadónan di trabou. Nos ta sigui e ori e liña di loke ta trata nan prioridatnan, nos ta purba di sostené nan unda ku por i di otro banda ata ta dirigí su enfoke riba otro aspektonan ku tambe ta importante i por yega na yuda yega na solushonnan. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra si no bo tin diferente partido ta enfokando riba e mesun kos. Den nos kaso, no solamente nos a partisipá den e komishonnan aki, pero por ehèmpel un ata ta mas presente den e parti di edukashon. Den e parti di e sistema di edukashon, pues EPB, EPI, Universidat di Aruba. Pakiko? Pasobra kinan nos ta enfoká riba yuda logra ku esnan ku kaba sierto estudionan ta un mihó fit pa e sektor laboral. Einan nos tin un buraco ainda, pues no necesariamente pasobra nan a caba, nan ta cla pa drenta. Anto esey einan nos por hunga un papel. E di otro y di otro banda, e otro punto di atencion ta cu nos ta dirigi nos mes riba entusiasma hobennan pa drenta den e sector di turismo. Pues ta dos cosnan cu ta haya mas atencion proporcionalmente di ata Kompará ku otro aspektonan. I den e último parti aki mi por bisa ku por ehèmpel nos a organisá un konferensia basta amplio aña pasá novèmber, nos a yam'é Voices of Tourism. I aki nos a netamente dirigí nos mes riba esnan di EPI, EPB i tambe Universidat di Aruba. Anto esaki lo bai mira un ata ku hopi mas esfuerso e aña aki riba esaki. Un aspecto hopi importante cu Aruba Tourism Authority ta pone prioridad aden ta e cifra y hechonan. Pues, ata ta tuma e responsabilidad pa haci diferente investigacionnan pa asina haya sa mas e hechonan aki cu por yuda cu e desaroyo di Aruba su turismo na un nivel halto. No menos importante, pero sumamente importante ta e hecho cu ata su papel ta pa ta e voz di turismo den diferente organisacionnan, comisionnan, maneho cu nos ta conseha riba dje, maneho nacional, sea nos ta conseha reactivamente of proactivamente. Y parti di esey ta cu nos mester ta na mesa e ora cu cifrasnan y hechosnan. Anto kico nos ta haci hopi, bo ta mira un ata ta bin hopi dilanti cu investigacionnan cu ta wordo haci. Awor aki nos ta finalisando. update di estudio di kapasidat di karga, un tópiko hopi importante ku ta toka e aspekto laboral pero tambe hopi mas punto. Kiko e estudio aki, kiko ta e parti ku nos ta bezig ta update ta ku nos ta trahando diferente plachi unda ku nos ta pone kuanto t'e kantidat di kambernan adishonal ku Aruba por spera i pa ki periodo. Anto for di e modelo e ori nos ta saka kiko ta e entrada proyektá pa pais Aruba, pues e impakto ekonómiko, pero di otro banda tambe kiko ta e kosto ku ta bai mará ku kada desaroyo. Por pensa aki riba kosto sosial, pero kosto di desperdisio ku ta adishonal ku ta bin naturalmente ku desaroyonan asina aki, pero por pensa tambe riba aspektonan laboral. Anto esaki ta e ora e kosnan ku nos ta trese dilanti, nos ta proyektá ku nos lo tin e updatesnan aki kla pa mart. Anto esaki ta bin dilanti e ora pa tur hende ku mester tuma desishonnan tambe ta bon ekipá i ta nos tur ta trahando e ora a base di sifrasnan konkreto. Pues esei ta un otro papel ku ata ta hunga den e totalidat di aspekto laboral, pero den kaso aki aspekto mas amplio ku ta e tópiko di kapasidat di karga. I echo ta ku nos tin e realidat ku ta bai bin mas kamber aserka di akomodashonnan, pues esei ta un realidat i nos papel e ora ei ta pa mitigá impaktonan ku nos no ta deseá i pa stimulá di otro banda akshonnan, desishonnan i invershonnan ku ta yuda pa dirigí esaki di e mihó manera ku ta posibel. Departamento di Mucha i Hóben i Buró Sostenemi a yega na un konvenio laboral pa asina por ankra e kolaborashon riba struktura i proseso di apliká Kódigo di Protekshon pa e muchanan ku ta bishitá un sentro di kuido di mucha na Aruba. Ku e konvenio laboral aki Departamento di Mucha i Hóben i Buró Sostenemi kier yega na e palabrashonnan pa struktura strukturá e pasonan ku e kabesante i òf trahadornan pedagógiko mester apliká na momento ku nan enkontrá nan mes ku un situashon di sospecho di abuso di mucha. Mirando ku En Departamento prinsipio di nos mester Mucha bisa ku e tabata un hizo proseso. total di 87 sentronan di kuido di mucha, tin dos supervisor di kódigo ku asigná pa tur e sentronan aki. En prinsipio nos mester bisa ku e tabata un proseso basta largo, pasobra ku bèrdat e ta trata di sinku paso, pero e ta importante pa e sinku pasonan aki tambe e sentronan di kuido, kual nos tin 87 registrá ofisialmente na Departamento di Mucha i Hóben, i bo ta wak esei tambe riba nos registro nashonal riba e wèpsait www.dmh.aw. I e tabata importante pa nos por duna nan un ayudo pa na momento ku tin un sospecho di abuso di mucha, kiko nan mester hasi, unda nan mester yama, kiko ta e kaminda ku nan mester kana, hasiendo e uso di e sinku pasonan di Kódigo di Protekshon. Nos sa ku Buro Sostenemi ta nos advies en meldpunt kindermishandeling na Aruba, ke men pa nos e ta hopi importante pa nos por tin e prosesonan struktural, pero tambe kon nos por traha otro, kon kiko ta e kiko nos ta verwagt, kiko nos ta spera di otro den e aspekto laboral. Nos ta hopi hopi contento cu despues di basta un temporada basta largo nos por awe mainta firma hunto un acuerdo di trabou entre Departamento di Mucha y Hoben representa dor di señora Ras y mi persona como representante di Bureau Sostenemi. Ta sumamente importante pa tur dos ta ancra den ley y den Burgerlijk Wetboek y ta importante pa nos sostene otro, manera cu Suena bisa caba, pero tambe ta importante pa nos sa ki ora ken tin cu haci su trabou. Ke men nos lo no mete den nan trabou, pero nan tampoco den nos trabou. Tin cinco paso di Codigo di Proteccion. Eseinan mester wordo sigui sin falta, sin ningun uitzondering. Si acaso den e pasonan di Codigo di Proteccion bo pega un caminda, e persona cu ta traha na e centro di cuido sa cu e tin un supervisor. Cada supervisor, cada dos, no, Sí, dos. Dos supervisor pa un cierto cantidad di centro di cuido pasobra cu nan ta bastante. E supervisor ta esun cu por duna e guia en primer instante. Si tin caso cu e no ta comprende of ta mas dificil, e ta un caso mas grave, e por tuma contacto cu Bureau Sostenemi. Eynan nos tin trahadornan cu por coy telefon. i por duna un advis òf por duna e konseho e konseho e advis pa e ta un bira un melding. Anto di einan e ta sigui su proseso manera ku e ta supos di di sosodé. Resientemente den un entrevista ku vosero di Bureau City Inspector Robbie Rosell su persona ta trese dilanti un kaso andando pa ku sushedat aki riba nos isla. Aki ta trata dje sushedat pariba dje edifisio di Royal Plaza. Durante un bishita di City Inspector a bin topa ku un di posibel fuentenan di tipo di sushedatnan aki na sitio. Señor Rosell ta sigui elaborá. Nos ta bezig pa esaki wòrdu rekohí. Esaki ta nèt pariba di e departamento di e edifisio mihor dicho di Royal Plaza kaminda ku Consul di Venezuela tin e tereno ei pero bo ta haya hendenan ku ta tira desperdisio nan. Awor akinan pa kolmo de los kolmo tin un baki yená ku piedra desperdicionan awe mes cu nos a bay na e sitio y tambe nos a bay haci un control hunto cu e consulado di Venezuela pa por yega na un areglo pa por recoge esaki. So e ta un lugar turistico cu ta hopi frecuenta. Y pa nos sorpresa nos a haya un cabayero cu ta un adicto ambulante cu ta bin tira desperdicionan afo eynanan. Nos a gar'el, lugar ta resulta cu nan ta bin tira tur e saco di sushi na eynanan, caminda cu e hendenan mes cu ta trahando na waf di e e e cu nan ta bendiendo e e artesanianan di Haiti, anto e e e cabayero aki a bin tira e saco di sushi ey afo y e no mira nos, nos tawata wardando e consulado y awor nos a di biaha nos a papia cu nele, e inspector a a papia cu nele pa recoge e saco bek y hibele pa caminda cu Nan a mand'ele bin tira e sushi ei. E ora el a bai ku su saku bèk i nos a bai hasi un inspekshon i esei ta sigui bou di investigashon pa asina nos por yega na e pasa un multa na esun ku ta hasi esaki. Pero segun e kabayero a bisa nos ku tur dia nan ta tira sushi den nan pasobra nan ta wòrdu pagá sinku florin pa nan por haya kome. E inisiativa ku ta sigui mustra resultado ta e partimentu di saku di sushi durante temporadanan di karnaval. Robbie Rosell di Bureau City Inspector ta menshoná ku a mira hopi personanan usa e sakunan aki pa benta desperdisio durante i komo tambe despues di e parada di karnaval. Ademas, señor Rosell ta menshoná ku awor lo bai parti e sakunan aki tambe durante temporada di kampamentu. Nos a termina un temporada di carnaval, nos ta sumamente contento cu con a bay cu e reparticion di saco, e hendenan a sa di haci uzo di esaki. Tabata tin un problema chikito cu a surgi na San Nicolas, caminda cu San Nicolas a keda tur na plata, pero esey a worde resolvi. Un palabra di pabia na Cuerpo Policial, tambe na Celimar, cu a haci un tremendo trabou na Cota Club, y tambe Bureau City Inspector cu e pueblo a acepta e saco pa di cinco aña y y nos por mira na final tambe caminda cu tur hende a haci bon uzo di e saconan aki. Y awor akinan cu nos ta drentando Semana Santa nos ta preparando ya caba pa asina nos por reparti saco tambe riba beachnan di Aruba y tambe nos lo ke manda e mensahe di awor caba cu no uza hopi plastic Pa motibu ku e plèstiknan aki kai den lamá ta peligroso pa nos parti marítimo. Nos lo ta bai ta kontrolando esei tambe i kontrolando tur e bichnan rònt di Aruba pa lokual ku ta desperdisio. Selimar lo bai tei pa por rekohé tur lokual ku ta desperdisionan i e tim di Bureau City Inspector tambe lo bai tei riba kaya pa repartí saku. E televidente prome ku nos konkluí ku Mainta Informativo nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe djabièrnè dieseis di febrüari. Meteo ta informá nos awe djabièrnè dieseis di febrüari ku nos tin un tempu parsialmente nublá i ku por tin momentunan ku tin hopi mas formashon di nubia ku lo pasa bai i semper ta duna chèns pa un poko yobida pasahero i esaki ta varia di lokalidat. E situacion aki ta conta pa e djasabra aki tambe, solamente pa e djasabra nos cielo lo ta hopi mas blauw. Solo ta kiba un tiki mas despues di oranan di merdia pa tardi. E situacion general, Extension di un area di presion halto riba Lama Atlantico ta domina e tempo den nos region y esaki ta haci cu biento lo supla for di direccion pariba cu forsa modera te duro entre 38 cu 45 kilometer pa ora. Den rafaga esaki por bai hasta 60 kilometer pa ora. Den e mesun rosea nos tin cu bisa cu tin un masa di aire seco y stabil lo mantene nos tempo generalmente seco. Pa loke ta informacion di stof di Sahara, e concentracion lo varia entre awe pa diadomingo. Sigur esaki ta strobando visabilidad y ta afecta calidad di aire den nos region. Personanan cu alergia respiratorio por fabor tene cuenta cu e situacion aki. Condicion den lama na costa zuid ta trankil te moderá cu olanan entre dos cu tres pia, n'e costa pabou for di hotelnan chikito te rond di Westpunt lama ta localmente poco bruto cu olanan entre cinco pa shete pia. Aviso special pa usuarionan di lama pa tene cuenta cu e biento duro ta haci lama un poco bruto. Solo ta baha awe seis ora y 46 y ta sali bek maña meinta un minuut pasa di shete. Ku e informashon aki nos a sera nos segmento spesial di informativo. Nos promé guestnan Fun Miles ta den kas huntu ku Leon Sons ku nan tremendo kampaña. Tur esaki i tambe nos ta invitá bo pa edishon spesial di e tempu ku Lago a keda ataká dor di un supmarino ku a torpediá 82 aña pasá. Djis ora nos ta bèk. Epa! Ate pareha pensionado cu yen energia transformando necesidadnan diario den experiencianan extraordinario. Y ata Tessely, un young professional, un aventurera cu ta balora eficiencia y ofertanan cu no tin rival. Y conta cu e famia dinamico, man yen, pero nan semper ta transforma momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. Y esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar y redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid. Mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Y nos ta bek den nos mainta. Danki pa acompaña nos awe mainta. Manera semper, nos ta cla pa duna bo hopi informacion valioso y comparti cu bo e dia manera cu nos a menciona caba di awe cu ta un dia special caminda aki rato nos ta bay dedica full na recorda Segunda Guera Mundial cu invitadonan special tambe. Pero prome cu esey nos tin bon noticia pa bo, informacion valioso cu abo tambe como un di e miembronan di Fun Miles y awor aki tambe Ku bo por ta hasi kompras dushi asina aki den Bolin en Sons, un lugá masha sabroso mes pa hasi kompras. Bo ta topa yen hendenan ku karanan felis, e denan kontento, kla pa na bo servisio. Anto awor ku nan ta partnersnan di Fun Miles, e koki ta mihó ainda. Mirla felis mainta, Marlene felis mainta, mi sta kontento ku bosonan ta ei, pasobra ta bon notisia so nos tin pa kompartí ku boso tur e miembronan di Fun Miles. Bon dia, Xiomara. Djasabra, si, nos ta kontentu ku Ling Sons a drenta e programa di Fun Miles. Esaki ta desde 1 di febrüari. Nos a kuminsá ku un selebrashon grandi ban bisa. Nos a hasi 10 persona kaba felis ku 10.000 Fun Miles. Si, i fuera di esei tambe un persona ku mag di shop un minüt gratis djasabra. Ai, e persona ku lo mester ta e persona mas felis di mundu. Pasobra un minüt ke a mi sa unda mi tin ku bai eksaktamente. Marlene, kiko esaki ta nifiká pa bosonan i e fusion akinan, e ami ta yama e partnership entre bosonan? Si, di promé bon dia. Sigur pa Ling Sons i di mes nos klientenan, e klientenan tambe di Fun Miles, e ta di mes un, manera bo ta bisa, e ta un extra bonus awor aki nan pa nan, pasobra nan por awor aki nan kolektá nan Fun Miles i tambe usa nan na supermerkado, na Ling Sons Food Market. Ken no ta enjoy hasi nan kompras na Ling Sons Food Market? E supermerkado ta espasioso, nos tin e produktonan di mihó kalidat, bo ta haya produktonan mas fresku, ke men i ademas di esei tambe no solamente ku nan por spar, pero nos a bin ku hopi sorpresa tambe pa ku e lansamentu di Fun Miles na nos supermerkado. Dus asina ki nan mene Mirla bisa, nos a hasi 10 hende sumamente kontentu kaba i e weekend aki, djasabra aki, nos tin e ganadornan ta bai bin na Ling Sons i tambe nos ta bai tin e ganador di e One Minute Shopping Spree ku ta bin hasi su One Minute Shopping Spree. Kon esaki ta hinká den otro pa bo por a gana e 10.000 Fun Miles i mas bira, por ehèmpel, un ganador ku ta bai One Minute Free Shopping? Nos ta bisa ku Fun Miles su kos ta fásil. Dus pa e kampaña aki solamente bo mester a shop na Ling Sons i swipe òf scan bo karchi di Fun Miles. And that's it? That's it. Anto ora bosonan tin tómbola ku esaki a bai, e nòmbernan awor hinká den ku esaki a lo a bai? Esei ta bai digital, ban bisa. Dus tur e transakshonnan nos ta wak, anto esei ta bai den un random picker, anto asina nos ta saka e ganadornan. I esei ta un kampaña di kuminsamentu di e promoshon i e siman aki nos a duna tur miembro di Fun Miles un voucher pa double Fun Miles. Esei ta enserá si bo gasta mas ku 75 florin na Ling Sons, nos por duna bo double miles riba bo kompras. I e double miles aki nan bo por usa nan bèk na momento di shop? Korekto. Ke men bo no mester eigenlijk usa cash, bo por usa bo puntonan. Si, nos ta bisa ku Fun Miles ta un tiki bo pocket money, dus asina bo ta eigenlijk hasi bo komprasnan, pero mientras tanto bo ta bezig spaar tambe. I ku bo pocket money esei bo por e ora usa pa Ling Sons, por ta pa gas stations òf algo otro manera the movies. Awor, pregunta, 10.000 Fun Miles, ekivalente na kuantu esaki lo ta? Esaki ta varia na kada partner, bo por bisa ta entre 200 i 250 florin. Klaro ta. Esaki ta un kompras. Esaki ta un free kompra. Esaki ta un garoshi toch. Si, ta un garoshi, kere mi ku si. I otro manera, Marlene a menshoná ku produktonan di kalidat, bo ta traha ku produkto marka europeo, amerikano, tur tipo di markanan ku bo ta deseá den kualke di e groceries, e liñanan di groceries, bo ta haya tur loke bo mester einan. Ke men ta one stop shop, kumpra tur kos spaar den bo kartera, haya bo puntonan di Fun Miles i por ta e next shopping, bo ta bin hasi bo shopping for free. Korekto, dus meneer bo mes a bis'é, nos tin variedat grandi di produktonan di fresku, di groceries, awor ku nos tin un sekshon tambe di non-food ku kitchen appliances nan i ademas di esaki tambe nos tin otro benefisionan tambe pa tur miembronan di Fun Miles, paso tur djamars nan ta haya e 20% di deskuento riba tur fruta i berdura usando awor aki nan Fun Miles card. I tambe di mes nos tin djaweps 20% riba tur karni. Tur karni ta enserá no solamente karni di karni baka, nos tin tambe karni porko, galiña, turkey, you name it. Tur loke ta fresku na karniseria. Nan por enjoy e 20% off i di mes tur weekend, tur djabièrnè, sorry, nos tin tur nos weekly specials nan kual tambe bo ta spaar bo miles nan. Anto Mirla, importante ta djasabra o kende nan tur ta bai partisipá pa e One Minute Shopping aki nan. Ta un persona so a gana. Uno? Si, i nos tin 10 persona ku a gana, dus e 10.000 Fun Miles. Si. Anto nan ta haya outomátikamente, mi ta imaginá, riba nan karchi kaba di Fun Miles. Korekto, esei tambe outomátikamente i klaro, den futuro lo tin mas chèns pa gana mas premionan, dus keda pendiente pa esei. I net esei mi ke punta, si tin mas posibilidat. Pa e one minute free shopping cu nan cu ta hopi leuk mes mi ta hayele, pero tambe 10,000 Fun Miles I don't mind. Por ehempel si ami ta un miembro pa gana esaki. Correcto. Dus nos ta cerca, nos por bisa, bisa eigenlijk di Easter caba, dus P'esei nos no ke bisa tur kos awor. Tin sorpresa na kaminda. Sí, na kaminda. Dus keda pendiente pa esei. Pero sigui hasi uso di bo Fun Miles. Esei ta hopi importante ku kada kompras bisa nan, pasa mi Fun Miles pasobra bo ta spar bo puntonan awor. Korekto. Anto esei ta mi ta mi ta pensa e e esfuerso òf e fuerte di e programa ku na diferente partners bo ta spar. Dus bo ta spar mas lihé tambe. Dus ora bo spar mas lihé tambe bo por gasta mas lihé. Fantástiko. Danki Marlene di Lee and Sons, nos lugá preferí pa hasi kompras i tambe nos partnersnan kinan tambe na Telearuba pasobra Fun Miles tambe ta parti di nos mainta i p'esei mi a bisa mi tin bon notisia promé ku nos kuminsá ku nos edishon spesial pa kompartí ku boso. Pero laga mi bai pa e bon konseho, aki rato nos tin un di dos bon notisia pa bo. Mila lo bai konta nos aki rato mas esaki. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. I nos ta kontinuá ku tiki mas di e bon notisia pa boso pa nos kompartí awe ku tur esnan ku ta miembro di Fun Miles. Ainda por bira miembro, ta ora por bira miembro shonnan, pasobra es di dos bon notisia mi ta kompartí ku bosonan. Mas aki rato nos tin nos edishon spesial dediká tambe na rekordá e atrosidat mi ta bisa kontra humanidat durante di Segunda Guera Mundial i kon Aruba tambe tabata parti di atakenan akinan. Persaki aki rato. Mirla ta un bes mas ku nos Pa asina aki nos presenta e di dos bon noticia pa tur esnan cu hopi bes no sa cua tur t'e partnersnan tambe. Di Fun Miles awe nan ta hisa cu tin un new partners meimei di tur e otronan cu t'ey caba. Correcto. Hunto cu Lina Sons, un di februari tambe nos a lansa tres gas stationsnan nobo. Esaki ta e gas stationsnan cu a drenta programa siman pasa. Esaki ta Citgo Palm Beach, Paradera Gas Station y Curaca Bay. Esaki na e ora ora di bai tank bo por hasi uso e ora di bo karchi. Si, nos a haya hopi pregunta di personanan ku hopi aña akustumbrá ku otro gas stations. Pero ta importante pa anuncia cu nos a cambia y esaki ta e tres gas stations nan nobo cu awor ki ta den nos programa. Ke men ora cu bo bay na e gas stations nan aki nan, bo ta hou un tank anto bo ta bisa nan pasa bo cash. Corecto. Citgo Palm Beach manera nos sa basta tempo caba ta un full self service gas stations, dus pa enan bo mester drenta pa haya bo Fun Miles, pero Paradera gas station y Curacabay ta full service. Pero enan tambe tin un cambio, pasobra antes bo mester a drenta pa haya bo Fun Miles, pero na e dos gas stations nan aki bo ta haya bo Fun Miles sinta den auto. Kimen enan mes nan ta pase pa bo? Corecto. Fantastico. Bo mester bay paden. Y atrobe papiando di Fun Miles, spar e puntonan Mirla, ta hopi importante pa menciona cu enan tambe bo por haci uso di bo puntonan ora bo ta bisa cartera ta poco bashi. Corecto, e ta nos ta bisa manera mami bisa pocket money, mi ta gusta bisa e palabra ei, pasobra por ta net fin di luna bo mester di dje y bo por us'e pa un volle tank. Corecto, y aki nan ta unda tambe nan mes por check ta pa bo wak cuanto bo tini pa nan bo por tank tambe Mirla? Nos ta conseha tur persona pa download e app. Awendia bo por usa e app, tur nos merchants por eigenlijk scan tambe bo telefon, bo no mester tin e karchi fisicamente cu bo. Ke men un dana bo por wak i kontrolá kuantu punto bo tin. I tambe ora e ta e ta bisa bo eksaktamente ekivalente na kuantu esaki ta, no? E no ta bisa bo e Plus balor, minus. Esei bo mester check na tur partner, pero ora bo sa e ta entre dos sèn òf 2.5 sèn. Ke men esei Pa mas o punto. ménos e ta. Plus minus bo Korekto. por kalkul'é tambe. Sí. Pero tur esaki bo por hasiel una bes ku bo bai na e tres partnersnan nobo ku na pump stationnan, anto bo ta bisa nan, Bo sa mi tin plus minus tantu, dale pa mi, ke men bo ta us'el. Korekto, nos miembronan sa awendia ongeveer kuantu e ta pa un volle volle tank. Pero na e gas stations nan tambe nan por yuda bo pa esei. Mila, esaki ta hopi importante pa awe bira miembro. E ta, mi ta keda puntra esaki Mila, pasobra ta bon pa nos keda splika kon fásil e ta pa bira miembro tambe. E ta fásil. Buska bo karchi, si bo no tin bo karchi ainda, esaki bo por haya na bo fun, fun partners. E ta solamente sinku florin i bo por kuminsá spar. And that's it. Na momento ku bo paga esaki sinku florin, bo ta automaticamente. Automaticamente bo por usa e karchi. Pero klaro nos ta konsehá pa registrá e karchi, pasobra si bo pèrdè e karchi un otro hende a hay'é, e ora bo por pèrdè bo puntonan. So hopi importante pa bo registrá. Exacto. Keme bo ta registr'el i automaticamente bo por kuminsá us'é kaba. Den e sentido ora bo ta shop bo ta bisa nan pas'el di biaha. Correcto. Na tur boso partnersnan nan por haya esaki, dus nan karchinan? Mayoria di nos partners. Suppliers no, suppliersnan ta e partnersnan unda No bo por spaar, pero solamente bo por redeem. Un por ehempel ta bijvoorbeeld un McDonald's. Ok, esei bo por redeem e ora. Esei ta un redeem partner, nos ta yama esei supplier. Esei ta dus un partner ku bo no por spaar. En solamente usa bo puntonan. E ta importante pa sa tambe, boso tin un portal unda por wak, por ehempel, kua ta tur boso partnersnan? Nos tin un website, funmiles punt net, en nan bo ta wak full e lista di nos partners. En nan tambe bo ta wak pa kuantu bo mester gasta pa haya un punto i mas informashon. I dus einan si bo tin un bista unda tur mi por shop i usa mi karchi. Sí, korekto. I ta importante pa menshoná tambe ku nos ta un self-service programa den e sentido ku bo no mester eigenlijk di nos pa si bo tin un pregunta òf un issue. Bo a lubidá bo username, password, esaki mes bo por reset via nos website. Esaki tambe ta si por ta bo a lubidá bo pincode i si bo no por sali via dje ban bisa via e website òf via e app, Bo por manda nos un WhatsApp. I ki number ta, Mirla? E ta plus 297 290 9947. Esei ta si bo no por figure out Si bo no riba por bo mes. figure out, nos ta yuda bo. Nos sa personanan un tiki mas grandi por ta no ta gusta of por ta of no tin acceso na e un device of na internet. Nos ta e mañan na Linge Sons, dies pa dos, pa yuda personanan si nan tin pregunta tokante nan Ke account. men djasabra boso nan ta e nan e dies ora mainta te ku dos or non stop boso ta e Nos ta nan e físikamente, si. físikamente pa yuda nan si nan tin un of otro problema. Korekto. Nos ta ripará personanan grandi tin biaha mes un tiki ayudo ku ya devices y manera tambe acceso na internet. Fantástico. Awor cu tres new partners nomas, e ta mas fácil ainda pa abo tambe tin bo karchi y haci uso di dje y spar bo puntonan, pasobra bo sa ora cu momentonan difícil yega den e cartera, esakinan ta bay ta e forma con abo ta haci uso di bo karchi pagando pa diferente conan cu bo ta bay tin mester. Hopi danki Mirla pa acompaña mi. Danki Xiomara. Bueno, pa awor aki nos ta bay pa e bon consehonan. Aki rato Nos edishon spesial ta start sali Segunda Guera Mundial. Buska bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo plaka move ku bo Tinacom Ku mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop. Busca bo Banco di Caribe Tina Account. Pone bo placa move cu bo Tina Account. Cu mi Banco di Caribe Tina Account ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tina Account. Bo placa, bo libertad. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. E deporte rey di futbol ta bek Telearuba, Canal 23, Liga Oro, 16 y 17 di februari, bo lo miri a traves di Canal 23. Y nos ta bek pa nos continua cu nos siguiente parti. Manera anticipa, awe nos ta dedica un tiki atencion na un historia cu ta marca algo hopi importante pa nos isla Aruba, na momento cu di dos Guera Mundial a touch nos dushi isla Aruba. Un submarino un cinco seis a keda torpedia Lago Afectando un barco ta sink uno y uno no a logra sink pero nos tin awe invita Duffy Kock. Tur hende conoce Duffy Kock, sigur sigur un personahe cu ta gustosamente ta honra cu den Ridder of Oranje Nassau. Duffy bon dia. Bon dia Bon Ivan, bini bon na dia, un historia bon dia. asina importante, ya caba 82 aña pasa. 82 aña pasá, sí. Eigenlijk nos hay un sabor di guera dia dies di mei di 1940, ora ku Ferdinand Schmidt a sink su barko i e Antia na Malmok. Na Malmok. Esei ta e promé toke di guera ku nos hay, un manera ami ta yam'é un sabor di guera, pasobra nada grave no a pasa, solamente ku el a sink e bapor. No Pero e ta tin un motibu spesial pakiko el a sink e? Sí, pasobra ora ora ku e no tabata un Antia no tabata un barco di guera, hopi hende ta pensa cu ta barco di guera. E tabata un barco di carga cu a cabi bin fe Barranquilla cu un tonelada di azufre pa lago. Anto ora el a bay lago baha e carga di azufre, tabatin tres mas tambe na waf di lago, anto gobernador Wagemaker a bisa cu cuenta guera ta bini. E por bira peligroso pa nan ta mara na waf di lago. Ta mihó nan bai na awa trankil pa bou di Malmok. Tur kuatro. Tabata Constant Horn, Heidelberg, Antia i Troya. E tresnan a hui pero Antia no a hui bai. Anto komandante van de Spek dia dia dies di mei diesnuebe kuarenta a bai pa konkistá e barko. Pero e alemannan ke haya di momento ku nan sali fei Alemania, nan a haya ordu ku no ta entrega e niun barku na aliadonan. Sink nan, kima nan, pero no ta entrega. Loke a pasa ta ku komandante Van der Spek a bai ku su tripulante e dia anochi bai bai konkistá e barku loke su metrayeur di mas mayor a faya. Kiko el a hasi? Bira bek bai tera pa fix e metrayera ei, duna Ferdinand Schmidt e kapitan tur tempu pa senk e barku. Awor, mi ke korigí un kos ku ta bisa tur ora, ku tur ora tin hende ta bisa si e dor di ku nan a eksplotá boiler tur kos el a kima. No ta bèrdat. Ferdinand Schmidt a manda un tripulante bai den e kabina di motor, anto habri main valve, anto ora tur awa a bini p'esei e barko a kentru un banda sink na sesenta pia di awa. Esei ta historia chikito di e. Historia chikito. Pero no tabatin calamidad nada, anto. Pero e guera mes, impacto di e guera a cuminsa awe mainta un ora y 31 ta net 82 aña pasa cu e prome torpedo a worde manda riba Pedernales door di capitan Werner Hartenstein di e submarino U-boat 156. Tin hende ta puntra mi kico ki men U-boat. U-boat ta un undersea boat, pasobra nan ta cuartel, U-boat, U-156. Anto, manera bo sa e storia ta largo, Pedernales no sink, el a casi parti mitad na na trece pushero pa tera na Sabaneta cu un tugboat di lago, despues na corta e pida, anto e meimei ka daña na lago, anto el a bira mas cortico, anto su mes motor tur cos el a bay Merca, anto nan a warda pa pone pida, el a bira bek normal. Anto e storia interesante ta, bo sa unda Pedernales a termina su storia? Su storia a termina na Rotterdam. Pasobra despues el a wòrdu bendí na na Europa, anto na Rotterdam e nan sí nan a skrape. E storia di Pedernales ku a wòrdu torpedea kinan a termina Na Hulanda. Anyway, ora e riba a muri ocho hende for di un tripulante di 26 y nan a muri e prome boneriano yama William Francisco Rosario di 47 aña. Se prome boneriano que muri riba e barco ei. So dies total di cuatro barco a worde geseen, 12 boneriano a muri. E total ei ta kompetí ku e chinesnan. Ta tin hopi chines ku ta traha a bordo komo kòki òf housekeeping. Anto e total mas grandi ta entre boneriano ku. Kiko ta e link entre e bonerianonan ku dikon bonerianonan tabata riba e barko i no ta tin arubianonan asina hopi? E ta interesante pida aki. Esei ta un pregunta ku ki ora mi amigo Boy Antoine entrevistá mi ta puntra mi dikon no tabatin rubiano. Mi ta kontest'é ku arubiano no tin tabatin e don di lamá manera e bonerianonan. E bonerianonan di chikitu nan ta subi barka i bela bai piska na Boneiru. Di nan, nan ta bai New York. Na New York nan ta empleá tur e hendenan ku ta bai traha riba tankero grandi. Nan ta buska un mihó porvenir te na Merka i biaha ku e barkonan. Boneriano ta hende di lamá. I Rubiano no. Anke ta anke tabatin similer riba tankero tambe ku nan no sink mane makoya, pero Boneriano Rubiano no a muri riba e tankeronan. Boneriano ku tur nan. Riba e tur dos barko ku nan a ataka? Perdon? Den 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 lago ta tin Boneriano riba bordo? Na bordo? Riba Pedernales a muri ocho. Aha, ta muri ocho, anto riba e otro a muri diesinko. Sí, diesinko. Pero ocho boneriano a muri riba Pedernales. Riba Pedernales. Pedernales. E prome boneriano a muri enan Auto Oranjestad, pero e prome boneriano a muri riba Pedernales. Oranjestad sí na sink? Esey, esey pa un ora y 33 Hunderstein ta bira su, punta su submarino riba SS Oranjestad. SS ke men steamship, nan ta traha ku stoom. Anto, ora nan sa siga sing despues di mei ora, un ora. Mi ke puntra esaki komo historiador, Dufi, e barkunan aki, nos tin ku gradisí ku nan ta tei, si no lo tabata un desaster mas grandi pa e refineria? Nan lo a stroba e tiramento riba e refineria directamente? No exacto. Mane mi amigo na Merca a scribi un buki When Lago Was Lucky, no? Tin un buki scribi When Lago Was Lucky. Lago ta di suerte, Aruba ta di suerte. Dicon? Pasobra e alemannan a hasi vários eror. E promé eror ku nan a hasi ta ora ku nan ta baha na kabes di Kòrsou ei bin abou dia diesinku un dia promé. Anto Hartenstein ta haya òrdu pa kambia tira riba e tankeronan promé i no lago. Fo'i Alemania el a bin ku e òrdu pa tira refineria promé, despues el a e tankeronan. Awor bo por imagina Ivan, ki bo ta tira promé? Esun ku ta traha aviation fuel òf esun ku ta bin ku Esun ku ta bin ku petróleo? E petróleo. Esun ku ta traha aviation fuel. Entonces nan a bin hasi pa stòp E e aliadonan haña fuel. Te kada dieseis galon ku aliadonan ta usa di e 100 octane aviation gasoline, un ta bai pa e lago. E lago tabata e refineria mas grandi e tempu ei, ku tabata produsí komo shinku shen barí pa dia i komo 8000 empleado. E mas grandi ku tabatin. Exactamente. Sin embargo, tin hopi bali cayon ora tira ariba e refineria y toch e dañonan tabata minimo. Si, ora cu ora cu Hartenstein a cab'e torpedia Oranjestad, prome cu esey tin un otro otro storia cu mi a logra haya ta cu SS Hooiberg. Pasobra Hartenstein ora cu ta baha fe lago, Mi tin e videotapenan grabá den e video ku m'a regalá Giovanni Muller akinan. Anto, ora ku nan ta baha e Hartenstein, so mi tin logboek di tur, so mi tin bon kontakto ku Alemania i kos. Hartenstein ta bisa, pafó ei tabatin tres tankero. Nos a wòrdu di kontra, el a tira riba Bernarda riba Oranjestad lugar Hooiberg ta ta bin yen yen bin hankra einan tambe. Pero ora e kapitan mira huma preto, bombardamento, el a kohe su Hooiberg bai full speed na rand di Venezuela, Macoya. El a bai skonde, si no tabata mas desastre. Dufi, pa nos konkluí e kombersashon, unda nos por haña mas di e storia aki pa via bo, pa nos por siña mas di esaki? Tin un forma? Bon, manera kustumber, tur aña mi ta manda press release pa tur medio pa sigui informá nos hendenan di e importansia, e ròl importante ku Aruba, Lago i su empleadonan hunga durante guera. Pasobra empleadonan tambe ta mester bati pecho awe ku 82 aña pasá nan a traha einan e aviation fuel ku e aliadonan por a haya ku nos por a gana guera. I awe mi ta kumpli 30 aña, awe tin dos dos okashon. Dos okashon. Awe mi ta 30, mi ta kumpli ochenta, 30 aña ehersiendo trabounan boluntario pa nos historia di Aruba, pa mi ta sigur pa laga bon documentario pa nos futuro generacion. Esei mi ta traha, mi ta haya como 60 hende na mi cas tur aña ta bin pa mi yuda nan y ta di tur edad, studiantenan tur. Dufi, hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos. Un placer semper. Nos ta bai den un pausa, nos ta bek pasobra nos tin ainda mas pa conta bo di e storia di e atake aki, aki na Aruba. Djis aki. E deporte rey di futbol ta bek Telearuba, Canal 23, Liga Oro, dieseis i diesshete di februari, bo lo miri atraves di Canal 23. Televidente ta sobre ta modo cortico asina. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Oké, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta conta pa nos. Like nos, follow nos y comenta riba nos pagina di social media. Asina bo lo ta parti di un comunidad vibrante. Continuando cu mas loke nos tin pa bo prepara awe ta un tiki di e storia di e tempo di dos Guera Mundial a mishi cu nos dushi isla Aruba 82 aña pasa. Nos siguiente invitado ta señor Vi. Vi bon dia. Bon dia. Contento cu bo a acepta e invitacion. E curpa y salud ta duna ainda. Un hende grandi respeta. Tempo di e atake aki, tempo di Aruba a guera, di dos guera mundial a mishi cu Aruba, abo tata mucha. Bueno, Contame e storia tempo cu bo tata mucha. E tempo cu e guera cuminsa mes, aña 39, mi tabatin nuebe aña. Pero ora cu nan invadi Hulanda, dia dies di mei mi tabata tin dies aña. Y e comienso pa Aruba of den e bario cu ami mi tabata biba, Bucurui, tabata un bario masha keto, no tin telefon, no tin nada esey. Caminda di nort pa playa tabata gewoon caminda di santo cu nos tabata cana tuma inca bay scol. Pero dia dies ey mi no por corda pa ki motibo no tabatin scol, pero No, na norte tempo na norte en general tabata dos telefon so tabata tin. Un tabata na e pastorie na misa y otro tabata den e ijsplan di Dodo Ruiz. Anto mi ta corda un yiu di un bisiña cu tabata traha cu, laga bisa, no traha cu pastor, pero e tabata tin hopi conexion cu misa, cu pastor. Anto e recore bin anto na casa di mi mama anto paso e manera di di ora algo pasa ta klok di misa tabata bati cu hende a sa hey a sucede algo. Anto e ora bin bisa mi mama Alemania a drenta Hulanda y e bapor na na Malmok ta na candela. Anto e ora mi ta corda mi mama pai nos a subi e Bucurui, anto di Bucurui nos ta weta e papor kima, Antillas kima. Anto mi mama tabatin mas hende riba, anto e ta combersa cu nan, anto mi a weta cu era bira un cara bo sa preocupa, anto pa yendo cas mi ta mira pero mama ta a mustra masha preocupa aki, di no paso Aruba ta bay pasa den mesun tempo manera cu a pasa prome guera mundial, pero despues di esey kier bida sigui gewoon, pero Aña 42, ora cu e submarino a torpedea e bapornan na lago, e ora si e cosa cuminsa bira un tiki mas serio. Mas serio. Pasobra e ora ya na cuminsamento caba, ya cu Hulanda a wordo ocupa, e bida cuminsa cambia, pasobra tin hopi cos cu a wordo ranciona. No, dus bo ta haya nan fácil. Pero mas ke tempo tabata dura e bida tabata bira mas difícil. Paso tabatin ora no tabatin hariña, dus nos ku ta biba di Bucurui bai playa no tin pan pa traha sandwich pa hiba hiba skol. Dus mainta ya nos a desayuná ku papa. Dus Quaker Oats of si no tene ta gewoon papa di maishi rabo cu lechi, no? Anto kesey yo ta bay school y mi mama a laga nos seca, no laga nos sino nos tabata come merdia seca un tanta, aña 42 nos tabata come seca un tanta di nos cu tabata casa cu un hulandes, cu un zeeuw. Anto nan tabata biba den Klipstraat pegá ku Juliana School, dus nos ta bai kome yanan. Ke merdia, merdia bo ta bai kome yanan bani? Nos ta bai kome yanan, si. Anto e tata di mi, of e omo di mi, anto politiko, kasá di mi tanta tabata traha un boto pa. Kershenveld ku tabata tin un tienda den Kruisweg einan. Un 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 paisano di dje e tabata traha un boot. Anto e merdia ei Snoekie, esa mi primo, mester a hiba kuminda p'e na na Taratata, e kaminda ku e tabata traha. Anto no se nan e kos, anto e ta bezig ta traha, anto mi mi primo bis'é, Kijk papa, een Duitse duikboot. E tata bis'é, Jongen, je bent gek, no? Bo kabes no ta bon. Anto el a kore ku mi bis'é, Maar papa, kijk toch! No, ora ku e tata hisa e kara, e Submarino ta. E tata sali na careda fe taratata pa richting politie post y nos su tras. Mi ta kere si era bay olimpiada el era gana e tata. Di duro ke el a kore. Si, nos tabatin dificil pa tene, pero ora ku nos a yega a politiewacht ta pega ku Julian na school aynan. Anto ya, pero ya polisnan weta caba. Y a nos a sigui pa school, Juliana school, tur mucha ta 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 para pa. Pero e muchanan tur a bay wak? Tur a pasobra ta net prome cu un or y school ta cuminsa un or. Entonces tur e muchanan ca bin school pa pa bin school nan tur ta para eynan. Y e tempo e e linea di e costa di Aruba, bo wak Fort Zoutman awor aki, si tabatin un distancia di 30 meter pa pa e costa poco, dus tur mucha para nan pega cu awa. Pega cu awa, correcto. E submarino. E submarino kende nan, ya, mi por bisa mas o menos un 5, 6 minuut. Oh. Despues tabatin hende di e submarino sali, cosnan ki despues na bobe 30, e submarino sa tabatin avionnan di americanonan na na Dakota e tempo. Nan a bin, nan a tira un par di bom, pero. Esei bosnan a mira? Bosnan a mira como tur esei, si. Mira tur esei? En tal momento bosnan no spanta, core of algo? Bo sa ya mucho inocente, no? Ya. Mi ta corda mi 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 abuela, mi abuela bin tur spanta pa busca nos pa hiba nos cas pabia cu submarino a lanta dilanti scol, pero ora cu nos a yega cas mi mama cu tabata un hende masha streng a pone mi wel y e submarino, no e submarino a bay, mi bisa wel boso no ta bay scol bek, no. Pa cuenta di scol mi mama tabata tin. Con e bida ta ta e tempo ey? Pasa nos tabata cana tur mainta pasobra no tabatin bus ta core ni nada dus mainta ta lanta trempan no tin no tin awa pa di lo bisa awa di tubo di web e tempo ta gewoon bisiña di nos tabatin tabatin un pos dus mainta trempan ta lanta trempan bay pos baña bin bisti paña coy caminda pa desayuna y Koe kaminda pa skol. I e skol tabata na unda? Na playa? Na Juliana skol. Na Juliana skol. Ke men for di Bucurui bo sta kana. Ya. Kaminda ta rekenkamer awor aki. Einan tabata mi prome skol, Juliana skol. Ta aña 41 nan a traha esun na na Klip. No? Dus Juliana skol, tur hende ta papia di Juliana skol, pero ora ku a bai Klip tur hende nan tabata papia di e skol na Klip. No e nòmber ta e skol na Klip, bo sa ku ta Juliana skol. Pero dos nos a kana tur mainta, anto e aña nan a kuminsá asfaltá e kaminda di nort. Tambe nan a kuminsá di aña 40 kaba nan a kuminsá ku e servisio obligatorio. Pero ora ku ku e kos a kuminsá bira mas mas kompliká, tin ora no tin hariña, no tin nada, outonan bira ménos ménos pasobra te asta taire tabata ranshoná i ta awor aki so nan ta hòrta taire pasobra e tempu tambe tabata tin hende ku a bai haya nan dilanti hues pabia ku nan nan hòrta tayer. Pero ta úniko outonan ku e trùknan ta trùk di gobièrnu, outo di lago, por ta haya algun hende ku ègt nan profeshon òf nan pan nan ta gan'é dor di ku nan trùk ta karga karga. Eseinan ta e outonan ku bo ta weta. Dus si pasa nos un o dos outo mainta riba kaminda di norte ta hopi, no. I despues ta bira pió pasobra ora ku nan a kuminsá asfaltá e kaminda. Tur e autonan tabata pasa loke nan ta yama kaminda abou, kaminda pabou, dus kaminda di Bubali pa yega playa. Nos tabata kana tur mainta bai kos i anochi nos mester ta weta pa shete or, pa seis or ya tur huiswerk. Tur hende mester ta nan kas. Tur hende mester ta nan kas, tur huiswerk mester ta traha pasobra ku Portanan ta sera, cortina preto dilanti bentana of na Ta tin soldatnan ta pasa, bo ta mira soldatnan? Sigur, na kas, na nos kas na Bucurui tabata pisa parti pa zuid tabatin trales, no? Dus einan mester a pone cortina preto pisa y tog tin ora bo ta tene batimento na porta. Pa bisa bo cu tin luz ta sali. Mi sa si ta schutter o ta burgerwacht for e tempo na Aruba tabatin un burgerwacht en nan tabata cana. Pa tin ora señora, señora luz ta sali. Kisas un schrift asina pero ora ke pasa ta wite no. Entonces e autonan ta core gewoon luz dilanti geverfd blauw anto djis un strip fini door esey nan ta ya bo ta bo ta atardi bo ta yega cosa mira pa huiswerk poco tempo pa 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 hunga pasobra cu etcetera bo mester ta pone ya y si tin strafwerk no mi ta keda pensai mi ta bisti bril awe pasobra cu strafwerk soba dje Bo ta skonde e pa traha strafwerk. Pa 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 mama haña sa. Pa no pa no pa no pa no kousa problema dus bo ta sinta ku e lus blou balon blou pasobra no tabatin koriente tampoko dus bo ta skonde i e lus blou ei prome ke esei tabata tin kas ta tur na lus pasobra tabatin e lusnan di di bo sa di Kerosin ku bo ta pompa anto tin un mecha, loke nan yama hulandes un kous, anto esei ta kuminsá glui anto bo ta haña nan ta manda mas lus ku lus. Mas lus korekto. Mas lus ku un bulb di. Esei ta esun di e pomp, no? Bo ta pomp e Pero ora despues di esei, despues di esei no por a usa esei mas. Dus ta e lusnan ku ta pone na muraya ku e balon tur blou òf e linternanan ku balon blou. Bo sa vi, mi ke puntra bo esaki, pa biba tempu ei di dos guera, anto ora ki nos ta mira na mundu atrobe ke tur bai ta den e guera, pero mas moderno, ekiponan mas moderno, kiko ta e sentimentonan ku ta biba den bo? Bon, bo sa e notisia tabata masha poko, pasobra ku mi ta kòrda na Bukurui Ta unico corant cu nan tabata haya tabata un corant di eigenlijk e tabata di iglesia catolico cu tabata yama La Cruz, pero nan tabata publica masha poco masha poco di di guera. Radio, pa bo haya un radio e tempo einan bo mester haya un speciale vergunning di gobierno pa bo tin un radio. Dus masha poco hende tabatin radio. Na Bucurui mi por corda cu tabatin un hende cu radio. Pero mi tata tabata aboná ariba korant i e tabata ta e tempu, mi sa si bo por a yega weta unu, e Life magazine i tabatin e Saturday Evening Post ku ta tabata duna e notisianan ei. Dus pero for rest bida ta sigui gewoon ku ku anochi cosa y ya tin ora no tin azeta pa cusina paso no barco no drenta no tin hariña diferente cos a worde ranciona sucu. Nos bay un rato toch riba pa nos ultimo parti despues cu e atake a tuma lugar na Lago kico el a influencia e bida na playa? Bo sa, de bida na playa y na San Nicolas tabatin hopi hende cu tabata huur un kamber na Noord, na Bucurui mes tabata tin un par, nan ta huur kamber tur atardi nan ta bin seis or, henter famia ta bin, anto nan ta drumi den un kamber di na un cas, mainta pa seis or nan ta lanta bay playa bek. Asina dura despues di e torpedeamento na lago, ta asina tin varios hende, mi ta acorda famia Oduber, Henriquez, Arends cu tabata tin hende na nort cu ta bisiña di nos mes tabata tin un famia Oduber cu tabata bin tur atardi y mainta trempan nan ta lanta. Nan ta bai i un kos mi ta kòrda ku tur mainta ku nos ta bai na skol tambe bo ta topa un peloton di di schutters ta bai nan ta marcheer dje nan bai te Eagle Beach bin bèk. Einan tin hopi di hendenan ku bo a konosé despues por ehèmpel Van Meteren tabata sergeant, Padu, Padu del Caribe tabata sergeant, tur mainta ta top'é, ta top'é ta bini. Tabata tin un, un, esaki ta un anekdot, tabata tin un bisiña di nos ku tabata den schuterij, pero e ta bini, e tabata den peloton di un, di un sergeant ku yama Fio Gomez, pero e Fio Gomez ta di Bucuru, di Bubali. Anto e homber ei tur mainta nos a top'é, e peloton di fio ta pasa, pero nos a yega ponton, e homber ta sintá bou di un pal di kwije nan. No, nos a puntra, pero bo ta ki mishi bo ta No, e kos aki ta kansa hende, hom. Despues di poko tempu nos a oí te bistí gewoon na burgernan a Era pasa mas será. Era pasa mas será, ai, ai, Dios. Vi, Hopi hopi danki pa comparti e storia aki. Un placer. Mirando grandi. Un placer. Yuda pa pa nos yuda nos hobennan. Mi ta magina ku e storianan aki bo ta konta nan masha hopi mes. No, bo sa cosa mi ta mi ta bezig awor aki ta mi ta bezig paso mi no yega bisa pero e tempo di awa dor di Schutters ku merikanonan kos tabata awa tabata wòrdu rashoná tambe. Wòrdu habrí mainta seis or òf supor si wòrdu habrí sera nuebe or atardi atrobe. Pero a bin ku kos ku nan ta a bin un frère Apolinaris Apolinar a bin ku un kos ku tin un riu di awa ta pasa bou Aruba. Anto aña 41 pa 40 nan a kuminsá bora. Pasá e eskina di di kaya ku ta pasa ku Sokotoroland, no? Wèl, nèt na e huki di e kaya ei nan ta bor paso Apolinar, ei bou e riu ta pasa ku un anchura di mas o ménos 180 meter i e ta kore 200 meter bou di tera. Pero nan a bora te. Nan a logra. Nan a bora te, segun nan a bora te 650 pia i. No a logra. No a logra. Nos a gosa si pasobra nan tabata saka loke zeeklei, no? Anto ke zeeklei ta moeilijk, anto esei nos a ta koe zeeklei ta traha auto, traha, boetseer, kos. No, i tur tur nos ku ta bin di Bukrui tur mainta trempan pa nos bai skol ta para wak e boramentu despues kareda pa skol. Pa skol sa. Vi, hopi hopi danki pa komparti esaki. Na bòrdu semper. Dios na bo bida i salú pa bo sigui tiki mas ku nos. Ya, esei ta e prinsipal, salú. Hopi bon. Ku esaki nos ta sera e parti aki, nos ta bin bèk pasobra ainda nos tin algu mas pa konta bo ora nos ta bèk. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta back pa nos continua cu e parti importante aki den nos historia. Awe, manera nos sa, 82 aña pasa, Lago a keda torpedeá pa un submarino aleman. Pero ta tin soldatan rubiano tambe, ku nan ta konosí bou di e nòmber di Schutterij. Huntu ku mi, mi tin Jacobo, Kobi, ta huntu, Henriquez, ku ta huntu ku nos, ku ta miembro di, a disidí di pone un un organisashon Pa asina ki mantené e historia aki bibo. Konta nos un poko di esaki. Awel, nos ta tur ta ex militarnan. E organisashon a wòrdu lantá na 2008, binti sero, 2008. E statuut a keda kla 2009. Nos tin miembronan di Schutterij Segunda Guera Mundial, nos tin miembro di tur e mariniernan ku tabata den dienst obligatorio, tambe nos tin miembro sivilnan ku a traha den servis den Marinskazerne i algun sòldá mariniersnan ku a sirbi na Hulanda. Oké. Kiko ta e meta di esaki awor? Bon, e meta eigenlijk tabata pa nos keda ku e spiritu bibo di tabata un ex militar i prinsipalmente e schutterij, e miembronan ku a sirbi den durante Segunda Guera Mundial aki na Aruba. I Kobe tabata parti e di durante di dos guera mundial? No, eigenlijk no. Ami ta mi ta di 73 pa 90. Esei tabata e temporada ku mi a sirbi, servisio militar. Pero durante nos a sali tur eseinan nos a wòrdu olubidá. Na 93 kapitein Roberts a organisá un kaminata pa e schutterij, tur e schutterijnan. Na e aña ei tambe mi ke sa ku nan a wòrdu rekonosí dor di Hulanda, nan a haya medalia. Anto na 2006, 2007 nos a organisá un kaminata pa eks militarnan, anto e pregunta a sali di e eks militarnan ku dikon nos no tin un organisashon. Tin un organisashon si, ta un stichting di schutterij, Mi ke sa ta yama Stichting Herdenkingsschutterij, algo asina aki, ku wòrdu, mi ke sa na 2006 el a wòrdu kon ta bisa, organisá. Anto e ora pa kontestá miembronan ami ku e kapitein Quant, ku ta e ta e president eigenlijk, e ta e ta e ta patria pa Hulanda awor aki, anto ami a keda enkargá nos a lanta e organisashon ku mas miembro. Ku mas miembro. Aha, nos a tene reunionnan kasi sinku, seis luna hinka tur kos den otro pa un statut, anto el a formalisá e ora. Anto e ora nos a pasa den tur bario buska miembro. Nos a tene, nos a pone den korant, hendenan ta bin, nan ta bira miembro, tur e eks militarnan. Lastimamente ku ta diestres schutterij so a presentá. Diestres, ku ta hopi poko, no? Ta hopi Sí, poko. pasobra mi ke sa, si mi ta hera ta 1400 i piko schutterij ta tin. Pero nos schutterij su nan ta VKA, ta e promé grupo ku a drenta, anto despues nan a instituí e schutterij. Mi ke puntra bo esaki, Coby, e nòmber schutterij, kiko ta representá ainda? Pasobra hopi biaha Bo ta tendele, bo sa, grupo di schutterij. Pero kiko, kiko ta eigenlijk, pakiko e nomber schutterij? Wel, ta un pregunta hopi dificil pa mi contesta. Pasobra cu mi sa, esun VKA, esunnan prome, e VKA ta e Vrijwillige Korps Aruba, a wordo lanta igualamente cu VKC na Corsou. E ora e VKA a drenta prome, anto despues nan a bin recruta e schutterij. Nan a tin un lans verordening di schutterij, pero e palabra mes loke ta encera, e defini, mi no por bisa bo specificamente kiko ta. E ta na aña 45 mi ke sa nan a lanta schutterij. Anto na aña 47 nan a disolve. Pero nan no a kita e landsverordening. E ta existi ainda. Ok. Kiko ta e plannan awor? Bueno, e plannan ta awor aki pa buska un directiva nobo pa nos purba organisa kosnan pa e ex miembronan di militarnan y tambe nos ta, bon, esey mi kier a bisa tambe e schutterij nos tabata duna nan honor ora cu nan fayece. Tur e diesdos, e diestres nei nos a nos ta duna nan e nos ta yam'é dodenwacht. Dodenwacht ta ora e defuntu yega, ke shèrs yega na misa, ora e sak'é nos ta nos ta salud'é drenta misa, den misa nos ta tene e guardia, ora e sali nos ta bolbe salud'é, anto ora e drenta e santana tambe nos ta salud'é. Ku nos uniform ku nos tin awor aki. E kiko ta e uniform ku boso tin? E uniform ku nos tin ta e flanel blanku, kashon di kaki, nos ta tin un gewon pechi, pero ultimo nos a kambi'é, kashon pretu, un kamisa blanku ku un logo riba dje, anto ku e baret ku nos a yega usa den kazèrna. Anto ya, esei ta e uniform ku nos tin te awor aki, pero Mirando con e ta e miembronan no ta tur ta activo. E. Bo ta sinti cu ta falta interes? Mi ta sinti cu falta interes. Nos ta organisa, e directiva ta organisa yen di cos pa recorda fondo kesenan ta mesun por ehemplo bintisinco miembro ta presente, ta yuda pa recorda fondo. E schutterij, e miembronan di schutterij semper nan ta ey. Nan si ta ei tur ora. E men di e ora e actividad nan ta ei. Nan ta yuda, e depende di nan condicion pero nan ta yuda toch. E ultimo cu a fayece si mi ta hera ta Jordania di VKA of ta Beltran Ras cu ta di Schutterij. Si nan ta e dosnan ultimo cu a keda. Anto ya despues tambe e interes pa e e organisacion mene disminui, e men no bira mucho hopi mas. Nos tin un chat group si, tin hopi miembro awor aki cu a tende e organisacion ta bin bira miembro pa nos ya nos ta intercambia ideanan, conversa, cuminda otro pero Kiko ta e cos cu bo ta desea mas na e momento aki e ora? Well, ami deseo ta pa nos tur ta uni hunto pasobra Si mi ta hera nos tin como sinku pa 6000 ex militar, di cual ta 185 so ta inscribi na e organisacion. E ta mucho poco, mi ke mende pa tur e hende anto, pero e interes ta mucho mucho nulo, ke mende no tin mucho interes. Awoki leu a leu bo ta haya un hende cu ta interesa pa bay den e chat group, pero ya, mi ta spera mi haya tempo ainda pa mi organisa un Reunion general, wak si tin interes. Nan a organis'é kaba na 2016, diesshete, pero e interes pa bira miembro di direktiva ta hopi nulo. Mi ta kere e responsabilidat nan ke tum'é na serio òf no ta interesá pa pa tin e responsabilidat pa e grupo. Pero tòg tin miembro ta ta puntra si kiko mas tin, pero ya ami so mi por organisá Sí, e ta bira, e ta bira difícil. Sí. Entonces nan ku ta puntra no ke a yuda bo? No, esun nan ta yuda. Ora mi puntra nan ta hopi di nan ta willing pa duna un man. Pero mi mester, e organisashon mester hende pa direktiva. Sekretario, tesorero, komisario pa pa bo tin un un núkleo ku por organisá kosnan. Riba un hende bo por organisá, e ta kai muchu duro. Nos ta organisa 4 di mei, ta dia ku ta rekorda tur e personanan ku muri Segunda Guera Mundial na Adriaan Laclé Boulevard. Pero dor mi salú mi mester a pas'é over pa Departamento di Kultura. Es desir, 4 di mei e selebrashon òf e, sí, e selebrashon ta kai bou Kas di Kultura, Departamento di Kultura. Departamento di Kultura. Korekto, sí. Esei, hopi bon. Wel, Vi, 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 Vi nos acaba di conversa cu ne, Kobi. Kobi, djis un tiki, e tempo di cu bo tabata den, den kazerne. Con e dia ta ta esei pa bosnan compara cu nos ta mira awendia? Wel, e tempo di ta tin mas hopi disciplina, no? Ami me a drenta Na 73, sali beste marinier, nan manda nos cuatro, mi kisa, mi ta corda, Corsou pa opleiding. E despues mi tabata duna opleiding na e esunnan cu ta drenta dienst, spesial dos opleiding mi a duna, pero despues nan a manda mi vooral den administratie. Mi tabata traha como ocho, nuebe aña. Sí, mas o menos ocho pa nuebe aña ni como administrateur, administratie di di bevoorrading. Mi tabata zorg pa e personanan ku ta bin for Hulanda, zorg kas pa nan, zorg pa nan container. Ora nan ta bai tambe zorg pa paketá nan kosa pa bai bèk Hulanda. E e marinirnan ku tin nan famia muri na Hulanda mi ta zorg pa riba KLM pa nan bai práktikamente mesun dia bai bèk Hulanda. E bon esei eigenlijk ma din di 73 te ku 90. 90 m'a disidí no ta ta basta. Mi bai den e bira sivil Ariba mi mes e ora. Pero e corazon t'ey ainda pa. Sí, esey sí. Nan ta bisa holandés, eenmaal marinier, altijd marinier. Asina ta. Sí. Esey ta un dicho Esey ta un kreet ku no tur hende sa. Exactamente. Sí. Pero, ya, e diferencia ta awo ku nan tin mucho dushi bida ku antes. Antes sí e tabata basta duro. Disciplina ta prome. I si ripará bon den tur e añanan mayoria duanero ku polis tin ex militar. Asina ku nan sali nan ta haña trabou fab. Pasobra nan ya mi ta kere e departamento di sa ku ex militarnan tin disiplina no. Eksakto. Kobi, hopi hopi danki kompartí un tiki ku nos. Mi ta spera ku e oportunidat aki duna un tiki lus pasobra Den momentonan special, di manera celebracionnan nacional, hopi biaha bo ta tende di schutterij. Sí, sí. Anto e e e dolor ta cu no tin hopi interes No. pa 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 mantene esaki Corecto. bibo. So Corecto. hopi di nan a bay caba laga. Ay sí, hopi di nan. Mi ta kere masha poco, mi ta kere ni un por ciento a keda atras. Ya. Paso ya, tur ta riba 90, no, mi ta kere shen aña caba. Imagina bo. Esun cu a muri ultimo ta Joe Dañe, Tabatin 102 mi kisa. Yau, biba hopi. Sí, sí. Masha masha danki pa No, kompartí ku nos. semper. Den e segmento aki nos ta bai kontinuá ku un parti hopi importante ku mi nos ta konta bo un tiki di e storia di aña 82 aña pasá. Ban wak un segmento spesial di di dos Guera Mundial aki na Aruba. Dieseis di febrüari aña diesnuebe kuarenta i dos. Ta ochenta aña a pasa ku Aruba haña envolví den e di dos Guera Mundial. Nan ta ataká Aruba i nos a keda bon defendí. Seis schutters, awe tur den felis memoria, ta konta nan storia palpabel di e guera. Un testimonio ku a tuma lugar na aña 2006, pero nunka antes publiká. Apolonio Werleman. Karl Jozef van Meteren. Ta Henrico Emerencia. Johan Conrad Oduber. Jose Maria Dania. Alfredo Calino Rafini. E di dos Guera Mundial mes a kuminsá na sèptèmber 1939 ora ku soldatnan aleman nazi a invadí Polonia. Alemannan Pakiko nan a bin akinan na Aruba, un isla chikito ta ku ku a bai den e guera NDCA aki dor ku e alemannan a haya sa ku for di dia tres di sèptèmber 1939 e refineria e tempu e lago ta e refineria mas grandi ku ta produsí e 100 octane aviation gasoline anto nan a haya sa ku e refineria ta ta manda E gasolin aki pa e aliadonan. US Army bombers loading up for patrol duty over the Caribbean. Bombers guarding the supply lanes of the West Indies. Guarding the oil tankers bringing the black gold from the Americas to the United Nations. Aruba, the world's largest refineries, are protected by the Dutch and by the Americans. Refineries of one field alone producing more oil than any controlled by the Axis. U.S. reinforcements are guarding foot of these vital West Indies. For this was the scene of the first attack on the Western Hemisphere. An attack made by a lone submarine, soon blasted from the water by the guns and bombs of the protecting forces. Schutterij, eh, nos ta tende como soldado bravo. Jij moet worden bevorderd, corporaal, sergeant, maar je tweede luitenant. Mi tabata encargá ku mi tabata den e sekte di zware wapens. E, como dice, mortier, mitrailleur eseinan. I djei, bo tin mira tweede luitenant, m'a bira encargá ku dunamentu di trupa, kuminda, arma, paña, etcetera, etcetera. I asina kuminsá e tarea di schutterij pa defendé lugarnan stratégiko na Aruba, entre otro e refinerianan i web. Nos tabata tin nos tenminste bewaking di Eagle, bewaking di Lago, despues bewaking di radiodienst, telefooncentrale, diferente punto strategico cu nos tabata cuida, no. Tabata dieseis di febrüari diesnuebe kuarenta i dos. Un fecha historico unda nan ta kibra e silencio na Aruba, momento cu Capitan Warner Hartenstein di e U-boat aleman U un sinku seis ta lansa su promé torpedo den hemisferia oksidental riba e barko di lago SS Pedernales. Aruba ta den guera. Dia dieseis di februari di 1942, Aruba wòrdu involukrá den e guera ora ku kapitan Werner Hartenstein di e U-boat U un sinkuenta i seis a manda e promé torpedo riba SS Pedernales, un lake tanker di lago ku tabata hankrá pafó yen di petroleo. E barko no a sink, el a kasi parti den dos, pero tur krudo, tur kos a basha riba awa, el a kosa un kandela grandi. Anto einan a muri ocho di e dies, binti seis hendenan, tripulantenan di lago. I dos mes despues Hartenstein ta punta su submarino riba SS Oranjestad, un otro tankero banda di Sint Nicolaas. Esei si a sink den mei ora. Einan diesinku di e bintisinku tripulanten total a pèrdè nan bida. Por ehèmpel riba e Pedernales e promé boneriano William Rosario a pèrdè su bida, esei ta e promé boneriano. Esei mi ta kòrda nos ta na Savaneta Camp mardugada ku un ora, un ora i un tani nos ta tene un tiro masha duru mes nos ta tur ta drumí tur hende kore sali pafó ku sali pafó kandela mi ta kere e submarino a tira hopi tankero. Atake Aruba mi ta kòrda tempu ya mi tabata gelegerd na Kamp Savaneta. Un momento dado tabata tin alarm y ora mi a lanta mi kiben mi wak pafó einan mi kiben ta tur loke bo tabata weta ta un lamar di candela no di tur caminda cu bo por a wak di pariba te pabou tabata un lamar di un lamar di candela. Mi a lanta mainta pa bai pa bai traha supuestamente traha na skol pasobra nos tabata na skol y nos tabata den planta tambe anto Prome kos ku mi a mira ta un lama na kandela. Anto e barku ku mi ta kòrda su e nòmber ku nan a partí den dos, anto el a keda driba bai abou. And quite enough damage was done when the Dutch island of Aruba, off the coast of Venezuela, not a thousand miles from the Panama Canal, was recently shelled by a German submarine. It happened at midnight, and these pictures were taken just after shells and torpedoes had set three tankers on fire and tons of oil were blazing on the water. Aruba den transcurso di guera a pasa den tempo di hopi angustia. Mester a biba den scuridad completo, un blackout total. Mi ta kere nos tabata tin mas o menos dos aña di blackout, no? Mi ke sa tabata tin blackout. E tempo era mi ke benta e tempo ya mi siña aprecia nos sterrenhemel. Bon, e kos di mas tristu tabata e momento di blackout. Ta kos ku nunka nos no a pensa ku Aruba por tur lus por paga. Autonan ta kore ku lusnan masha chikitu, asina nan por kore duru, kuarenta kilometer so nan por kore. Asina ta tabata un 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 tempu ku tur hende tabata anshá, tur hende tabata bisa wèl kiko ta pasa? Tur hende tabata preokupá anto pa lokual ku ta kuenta kere. E susto, e miedo ku bo ta bai drumi bon sa ku bo ta lanta. Paso mesco cu nan a tira nan a lanta bin tira nan ata nan pa nan pa bin un anochi con sa basha bala. Awe, nos ta kòrda riba tur esnan ku a defendé nos isla i tur aña sigui konmemorá i onra nan sakrifisio. E lista pa gradisí ta grandi, pero sigur na e seis schutternan ku a biba pa konta nan storia nos kier a bisa nan danki. Apolonio Werleman, Enrico Emerencia, José Maria Dania, Karel van Meeteren, Johnny Oduber y Alfredo Rafini. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta despues di a pasa door di un momento hopi importante den historia caminda cu nos colega Ivana haci tambe full e parti akinan di documentacion cu nos ta warda tur locual cu ta nos historia, nos hendenan, nos baluartenan y mi por bisa di awo ki caba nos ta gradici nos colega tambe Leo Vrolijk cu haci esaki posible ta parti di e produccion di Awe Mainta un dedicacion special tambe un recordatorio pa nos bay bek den historia siña tambe di locual cu a pasa den historia. Pero awe mainta nos tin combersa tambe cu Jessica caminda cu ya caba pa luna di mart nos so sa cu nos ta celebra nos himno di bandera. Un canto nos himno di bandera ta algo cu nos a custumbra tambe hopi cunele pero awe Jessica ta bay conta nos un poco mas di con inscripcion a bay con esaki ainda awe ta bay duna un bon noticia pa esnan cu no a logra inscribi. Pero e canto na himno di nos bandera ta algo hopi importante, pasobra no ta papia solamente di nos tradicionnan, di nos hendenan, pero nos dushi lenga materno tambe papiamento. Jessica, danki pa compaña mi Jessica, y awe nos tin un bon noticia pa tur esnan cu kisas ta pensa cu inscripcion a cera pa un canto na nos himno di bandera, awe bo ta bin duna nos un bon noticia. dia, Xiomara. Con bay? Danki pa e invitacion. Si, corecto. Eigenlijk e inscripcion di e festival a cera dia djaluna cu a pasa ey, pero mi ta calcula door di carnaval cu tur eseynan, ultimo dianan aki hendenan tin hopi interes y door di e motibo ey nos a dicidi cu awe ta e ultimo dia, nos a bolbe habi inscripcion awe, e hendenan cu no a alcansa por hasi inskripshon awe ainda. Awe ainda tin chèns? Kon nan ta bai hasi inskripshon? Jessica, importante bo splika kiko tin ku hasi. Si, nos tin un link eigenlijk. Si nos subi ariba nos Facebook page di Fundashon Kultural di Festivalnan Folklóriko, ei riba nan ta haña un link pa nan schrijf in. Pero si nan no logra via Facebook, nan por WhatsApp mi, anto mi ta forward nan e link ei ora. Anto e link ta fácil, dus bo ta bai? Fácil. Bo ta habri e link, bo ta pone e promé ta e nòmber di e kantante, bo ta pone agrupashon, e e nòmber di kanshon, e agrupashon, e kontaktpersoon, eseinan ta e link. Jessica, kua numbernan tin ku yama e ora òf ku nan por Sí, haña nan Pelin? por haña mi na shete tres tres, shete seis shete nuebe òf si no na kas ku ta sinku ocho sinku, nobenta i dos binti i ocho. Anto Jessica, ki dia esaki lo tuma lugá? E festival ta tuma lugar dia promé di mart, ku ta riba un djabièrnè. Despues di hopi aña, paso pa añas largu nos tabata riba djadumingu. Pero ultimo añanan e tur musico ta puntra nos si dicon nos lo ta por be den sea un djabièrnè o un djasabra. E ora papiando hunto cu Rayen di Promove Cultura e ora nos a logra di schuife y ora nos ta bay djabièrnè y infantil cu hubenil ta bay riba djasabra dia dos di mart. Normalmente nos tin ful e weekend di Himno y Bandera cu e feria na Plaza Betico, pero e aña aki no tin asina hopi inscripcion. Mi ta kere e motibo ta door cu e carnaval tabata asina grandi cu e setenta aña di carnaval, anto pero toch nos no ke laga e festival sin haci. Actualmente nos tin diescinco cancion nobo, propio composicion, anto nos ta bai ariba un solo dia y no ta acostumbrá cu nos ta bai prefinal, anto e final djadomingo, pero e aña aki tin un solo dia di festival di adulto cu ta bira djabièrnè dia uno. Dus inscripcion di ki ora pa ki ora e ta habri? E ta habri caba awe. Habrí nos a sera te ku Jesus or djawe nochi. Tambe mi kier a duna informashon ku dos aña pasá nos a sinta ku un grupo di personanan ku ta hopi preokupá pa loke ta e kanshonnan típiko. E festival di Himno i Bandera a kuminsá un festival típiko, pero a lo largo di tempu el a krese bira asina grandi ku nan ta konsider'é awor aki nan e ta man'é e grupo ku ta subi stage ta man'é un orkesta. Hopi agrupashon no por logra pa bai asina grandi. Nos a reuní ku e grupashon, un grupo ku ta concern pa e típiko i e aña aki nos ta bezig ku sponsor ainda pero nos por bisa ku durante e festival mes nos ta bai hinka un parti típiko tambe den dje. Pero e inskripshon pa e típiko no ta habrí ainda. Pa djaluna mi ta kere nos lo keda kla ku esei, anto e ora pa solamente un dia e agrupashonnan típiko lo por schrijf in pa partisipá e ora. Pero e ora e ta bira típiko ke men e kambio di instrumentnan nos ta trahando riba e Reglamento e yora pa esey y e premio tambe nos ta trahando cu sponsor pa nos logra e premio pa cu esey. Pero si esey tuma lugar ki dia ora e. E ta e mesun dia. Mesun djabièrnè ora? E ta e mesun djabièrnè, si. Esey ta importante. E inscripcion cu a habri awor aki n'e momentonan aki e ta conta pa tur edad? E nos ta diesocho bay. Diesocho bay ariba. Diesocho bay ariba, si. Infantil ku hubenil ta kai bou di promové kultura. I segun mi nan inskripshon ainda ta habrí. Tambe. Tambe. Bo por subi riba nan Facebook page tambe, Promové Kultura, bo ta haña e link di nan pa bo schrijf in. Ok, dan tambe tin chance ora esnan ku no a logra. Korekto. Pero pa awe te ku djesosor di awenochi. Awenochi. Tin chance ainda pa hasi inskripshon. E link atrobe. Nos tambe ta poniendo e flyers na momento ariba e pantaya bo por wak. E ta hopi importante pa hasiel ainda awe si bo no alcansa bo bisa bo sa ma kai poco lat atrobe bisa carnaval ta ta algo cu a kita tempo di hopi hopi hende ke no ta tin eigenlijk cabes pa esaki pero awe ainda bo tin chance hasiel pa asina engrandece tambe festival no. Jessica un rato nos ta papia bo sa Kosnan di nos, nos herensia, nos tradishon, nos selebrashonnan mester keda di nos i nos mester hals'é. E úniko manera nos por hasi esaki ta dor di sigui promové. I vooral pa e generashon akinan ku ta sigui bini, bo tin ku sigui promové pa esaki sigui krese i keda eksistente, pasobra si no, bo lag'é bai, nos ta pèrdè tur loke ta di nos, Jessica. E bisa si bo wak e bon ku e pensamentu ku si por ta aki un binti aña, Ku bo si dja bo bai bo no haña kanshonnan ku ta di nos kultura, por ta aki binti aña bo no tine mas. I si nos tin e e kantika nei tambe nan mester wòrdu toká, zoná i hopi hende tin e pensamentu ku e kantikanan aki ta solamente pa e temporada di mart. Nan ta kantikanan pa henter aña pasobra ku nan ta papia di nos lugá i kantikanan ta Dediká na nos lugá kon kada hende ta tin e bista di di unda nos ta biba, nos kultura. Kada hende ta wak diferente, ke nan ta kantika nan pa henter aña. I nos tambe ta yuda promové esaki pasobra ta di nos ta tashanan i mas ainda ke ta wòrdu kantá na papiamentu. Manera mi a menshoná den komienso e lenga materno ta hopi importante nos mantené nos idioma, Jessica. Esaki asta ku un lucha. Hopi largo esaki a sigui, el a continua te ke ta na scol awendia como materia y door atrobe di bo celebracion, door di bo lenga, door di musica, musica ta bida no, pero musica tambe ta mantene un idioma bibo. Corecto. Y y bo ta wak den e musica, den e composicionnan, e pensamento di cada hende di nan lugar, di nan cultura, di Kon bunita nos lugá ta, nan ta ekspres'é den un komposishon. I nos mester kòrda ku e ta un festival di komposishon, ke men ta e komposishon ta esun ku ta gana e premio di mas grandi. Sí, e pasobra e ta konta bo algu di e lugá, e ta bisa bo algu di Aruba, e ta elogiando òf e ta yorando pa algu. Pasobra hopi bes ta bisa sí, pero tin kanshonnan tin ora ta bisa kosnan no muchu bunita. No ta kosnan muchu bunita, ta kosnan ku nos por mehorá. Sí. Pero I tin kosnan ku tin ora nos mes no ta wak. Eksakto. I mas aun ku nos ta trese esaki dilanti, pasobra nos ke wak nos pais progresá, Jessica. Klaro. I ami ta bisa den progreso di un pais, su hendenan, su historia, su kultura, su tradishonnan Ta hopi ta importante. hopi importante. Nos tin ku hisa esaki, elevá esaki, I ami ta wak hopi pa e siguientenan ku ta bin despues di nos, Jessica, pa kontinuá kuné. I si bo no promové esaki, e no ta sigui. No, e no ta sigui. Meskos ku e parti típiko, ta hopi importante pa nos mantené e parti típiko. Bo puntra generashonnan ora ki awendia ki ta kon nan típiko, nan no sa muchu di esei. Hopi di nan no sa kiko ta típiko tampoko. Korekto. Sí, manera mi tabata tin papiando ku un hende pa tokante di e pensamentu pa nos Hinka e típiko den e festival. Anto bo sa mi kiko ta e verschil entre loke ku tin i típiko? Hopi hende no sa. Ano, danki Dios a nos sa, pasobra nos a lanta den dje. Na kas ta kantikanan henter aña di Aruba ta toka. Nos a lanta den e kultura ke men no sa kiko ta e típiko, pero hopi di e yòngnan no sa kiko ta e verschil Entre loke ku e festival ku tin awor akinan i kon e festival a kuminsá ku tabata solamente típiko, nada modernisá den djele. I awendia nos ke mantené esei tambe. Sí. Ke men pa awe, awor aki inskripshon ta habrí, abo tambe ta bai haña un link, Jessica ta bole duna bo e numbernan, e forma kon abo por haña e link akinan pa bo inskribí ainda. Te ku diesdosor di awenochi bo por hasi esaki I e kambio ta bai bira tambe ku e dianan ta bai kai riba un djabièrnè, wikènt ta mas tantu pa asina aki nos atendé ku e festival aki. Esei tambe ta otro kos, no? Asistensia di públiko, ban apoyá nos artistanan, nos músikonan, pasobra nan ta duna kurpo i alma ora nan ta bin ku un areglo, ora ku nan ta bin komposishon propio, nos mester por apoyá nan tambe, Jessica. Sí, riba e djabièrnè aki ta, bon, e djabièrnè ku e djasabra ta bai tin e kustumbrá feria. E ta riba Plaza Betico. Ta bai tin nos dushi kumindanan, nos tur loke tin di haber di Aruba, nos ta bai tin tin ariba plaza tambe. E festival ta kuminsá djabièrnè pa seis or i mi kier a invitá tur persona bin apoyá e personanan ku ta kushiná nos dushi kumindanan di Aruba, e tèntnan ku ta bai bende i tambe nos músikonan. E kantante, kompositor, areglistanan ta dediká hopi tempu na presentá un kantika dediká na nos Aruba ke men bin apoyá. Jessica, hopi danki pa kompañá mi, apresiá hopi bo bin un rato i atrobe nos semper Tele Aruba, nos mainta ta para tras di tur lokual ku ta nos selebrashon, nos hendenan, nos tradishonnan. Hopi Danki danki Jess. Xiomara. Pa ora aki e bon konseho aki rato nos ta bin bèk na e parti final. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta back pa asina aki nos a conclui un programa special cu nos a prepara pa bo fin di siman awe djabièrnè. Sigur cu si, nos ke desea bo un dushi fin di siman y djaluna cu Dios su poder nos ta topa bek aki na mes den nos mainta. No lubida si abo kier comunica cu nos, si bo kier ta parti di e show, bo ta yama nos tambe na 6603803, ey ta mi number. Si bo kier ta parti como nos sponsor na nos partnersnan, 585 1000, bo ta puntra pa señora Jackie of Linchi y cu gusto nos ta hinca abo tambe como nos partners den e show. Esun cu conoce mi cu kier ta parti di dje por comunica cu mi Ivan tambe na tambe. 593 0089. Masha facil. Facil. Desea bo un dushi fin di siman, Ivan. Tur cos bon. Gosa di e fin di siman, bosonan tambe, cu Dios su poder djaluna nos ta bek. Bye bye.